Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ولا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إلى آخر آية. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang saya hormati dan saya banggakan, orang tua kita, Haji Siama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan yang sempat hadir malam ini. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammaya tompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantaran nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya keluarga kita, orang tua kita, Sangkala' Deng Gassing almarhum. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya akan doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Amin. Kalau siaran langsung merekam tidak apa-apa. Orang lain nonton bisa dapat juga pahala. Tapi tidak usah merekam, saya bawa tukang syuting. Insya Allah sebentar, paling lambat jam 11.30 sudah bisa kita tonton di YouTube. Buka saja nama channel saya, DRS Jamaluddin. Sudah muncul itu 96 video. Mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai di pulau-pulau, Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar. Itu yang paling viral, apa, yang paling viral ceramahku di Facebook itu. Sudah 51.000 lebih penontonnya 1 tahun yang lalu. Hadirin tau toa nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Punna motere'ki anne mae ri matea anne, luar biasa anne kamateanna anne sari'battanta, sangkala' deng gassing. Ada tujuh kematian yang dianggap oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mati syahid. Yang pertama, mati karena sakit. Yang kedua, mati karena jatuh. Dan yang ketiga, mati karena dijatuhi. Yang keempat, mati karena tenggelam. Yang kelima, mati karena terbakar atau tersengat listrik. Yang keenam, mati dalam melahirkan. Dan yang ketujuh, mati dalam menjalankan tugas. Itu dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang yang mati syahid. Jari antu tau garringa namate garring, apalagi anne nilangngere' ri sumpaeng, garringi namate. Tallung allo maki garring, Allah sudah menggugurkan dosa kita. Apalagi kalau kita sakit berbulan-bulan, apalagi bertahun-tahun. Makanya Nabi Ayub alaihissalam, 16 taung garring Nabi Ayub alaihissalam, tena nale'ba' napala' ri Allata'ala, "Ya Allah, ya Tuhan kami, sembuhkan penyakitku." Nabi dan Rasul apa napala' ri Allata'ala pasti diijabah. Termasuk anne sari'battanta anne sangkala' deng gassing almarhum mati karena garringi. Insya Allah seluruh dosa-dosanya akan digugurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mati karena jatuh, tu'guruki taua. Dan yang ketiga, mati karena dijatuhi, yareka niruntungi. Sanyane beke sambayang subuh maki jama balla' batu. Gappa narumbangiki naung naki mate, itu mate syahid. Iya. Kamma beru-beru kajariang ri Mamujue. Cacca' jintuju langsungi mate. Itu mate syahid. Kaju kata sibutturang nampa laporna, sehingga balo'-balo'na. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Dan yang keempat, mati karena tenggelam. Tallangi ri je'neka taua. Yang kelima, mati karena terbakar atau tersengat listrik. Dan yang keenam, mati dalam hal melahirkan. Jadi antu tu mate manaka antu garring sanna' baji'na dia mate syahid. Tapi kalau kita tanya ibu-ibu, naero' mate mana'? Pasti mallangi. Kamana bilang mate mana', punna tena takana rente mate mana', tena tonja iya. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi anne punna motereki anne mate, garring kita massubi dulu apa na timpurung. Biasa timpurung tau ri tau madanga. Orang sakarat ini perlu juga, jarang sekali kita lakukan. Punna timpurung tau maeki anjo ri tau madanga, yareka tau lasakarat, kan? Dua yang perlu kita ingat. Yang pertama, duduk di dekat telinga kanan. Yang kedua, duduk di tengah telinga kirinya. Jari tena battu wajo battu timpurung anjo tau madanga, tau lasakaratka. Tena jampa nibaca, injo. La ilaha illallah. Teami gello manna nica'dija. Nasaba' ngapai? Antu tau sakarakka, yareka tau madangia, pendengarannya itu dipegahkan oleh Allah. Iya ngaseng tau pepe', tau dongolo'. Punna lasakara' antu tau madangi, bajiki pallangngere'na. Hanya tenamo nakkulle kana. Parallu nibisikang ri telinga kanannya kalimat la ilaha illallah. Ammari kananga ri kariasse, la ilaha illallah. Tidak boleh ada jeda, tidak boleh putus. Kapan putus, setan masuk. Kan tu setang kira punna tau lamadangi, tau lasakara', 41 rupana setang battu pa'lingu-lingu taua. Nia' passintanjaki nene'na, nia' passintanjaki amma'na, nia' passintanjaki kalenna. Jari jai tu tanda-tanda anjo lamatea. Jari punna ri kuparangi anjo tu matea, rajing-rajingki timborong punna tau madangi, tau nia' tala sakara'. Ka tena mantong antu naleurangi anjo matea punna cini' tau madang, na tena urangi Allata'ala, tena urangi matea. Iami nataba kananna Karaeng Allata'ala, "Khatamallahu ala qulubihim." Nitongko' mantommi ratinna ri Allata'ala. Punna nicini'mi anjo tau madangia, na tena naurangi anjo nikanaya mate. Jari parallu nikanang, "La ilaha illallah." Ammari nikana massing ri keria, "La ilaha illallah." Injo parallu nipakabajiki injo. Mingka ri kamma-kamma nikucini', luar biasa kammana, "La ilaha illallah, alhamdulillah," nasawala nasa'bu. Mingka punna nikana, "Pacintaki," ana'-ana' tau toa sanging sengase. Subhanallah. Iya, sisila kami tau kamma-kamma. "Pacintaki." Ikamana tau toa dappo, na tau toa jammu sengase nasa'bu. Siagang nakana-kanangi, "Alhamdulillah," tena kulle nasa'bu. Subhanallah. Jari nikana tau mate, mana punna tau mate nikananja, "Alhamdulillah." Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Apapun yang terjadi pada diri kita, sebaiknya kita mengucapkan alhamdulillah. Parallu syukur ri Allata'ala. Jadi tengka tau mate, tena syukur. Tena nikanangi alhamdulillah. Antu nikanaya mate, gari. Mati itu adalah nikmat. Iya. Antu matea nikmat tonji, gari. Ka tenaki kulle antama ri suruga punna tenaki mate. Pasti mateki ro. Sangat berbahagialah kedua orang tuanya kalau ada anaknya yang bisa menuntun kalimat la ilaha illallah ri jakattoang nyawana. Apa nakana Nabita? "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanai kalimat la ilaha illallah ri jakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Tapi selama saya jadi ustaz, selama lompo-lompo anne nampami nakke se're tau kuisseng angkanai kalimat la ilaha illallah ri jakattoang nyawana. Iya. Padahal adalah bandar narkoba, bandar sabu-sabu. Siapa itu Ferdi Budiman? Kalau ada tentara, polisi di sini pasti tahu siapa itu Ferdi Budiman. Ferdi Budiman adalah bandar narkoba kelas kakap yang dapat hukuman mati. Kurang lebih 3 tahun yang lalu ditembak. 1 bulan sebelum ditembaknya Ferdi Budiman, dia sempat bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubatan nasuha. Siang malam istighfar, zikir, mengingat Allah. Setiap pagi sholat duha. Begitu sampai 1 bulan ingin ditembak, sudah dibungkus matanya. Dia begitu bungkus matanya, apa nakana Ferdi Budiman, mange jadi polisia. "Tolong mata saya dibuka. Saya mau lihat langsung." Maka dibukalah matanya dengan permintaan sendiri. Setelah dibuka matanya, begitu siap ditembak, apa yang dia ucapkan? "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Pak! Begitu ditembak, langsung jatuh. Iami nikana mati dalam keadaan mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Bahkan salah seorang kiai kondang kita di Indonesia, Kiai Haji Agim, pernah memberikan tausiah di lingkungan TNI Angkatan Laut. Disampaikan dalam tausiahnya, 1 minggu setelah tertembaknya Ferdi Budiman, kata Kiai Haji Agim, "Saya pernah bermimpi ketemu dengan beliau di salah satu taman yang sangat hijau. Dan di belakang taman itu berdiri istana-istana mewah yang sangat indah dan kokoh." Lalu Nabi bersabda, "Barang siapa yang pernah bermimpi ketemu dengan orang yang sudah mati, bagaimanapun keadaannya di dalam mimpi itu, maka itulah keadaannya di dalam kubur." Itu menandakan Ferry Budiman masuk surga. Jari singkamma tonga anne gareng, punna nia' la'bi riolo anjo mae tau toata ammoterang, sari'battanta, ammatta, nale'baki so'na baji' mamo katinroanna, baji' mamo pakeanna, maka itulah keadaan orang tua kita dalam kubur. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, anne timporong sekarang melayat kepada orang yang mati. Attimporong tonji jarinna melayat. Punna melayatki tau ri tau matea gareng, ini yang paling banyak ini tidak sempurna. Kebasa punna maeki ri tu matea, ikatte anjo bura'-bura'nea kodong rawa jaki ri landanga, rawa jaki ri siringa. Inakke biasa tau kamma, ka teroki nai', nataraki rate apa tambah tuki nai'. Padahal sebenarnya kalau kita melayat kepada orang yang mati, suami istri harus bersama. Suami di depan, istri di belakang. Dan kalau ada orang mati, jangan kita perlakukan dengan tidak baik. Kebasa punna tau mate kucini', wattuji nabulinta kiri kana, "Oi, ambang maki na Firna, ambang maki Firna, ambang maki Cikali." Iko na gassing mang, gassing bangun, na lari ja. Kati-ati juga tengkasiaki gareng. Punna sisa'lamo nyawaya na batangkalia luar biasa antu pa'risi'na gareng. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dampi 300. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisissili bukkulenna. Apalagi punna nikeboki ri kana luar biasa. Yang paling banyak terjadi, anjo punna tu mate gareng, anjo bajunna harus dibuka dengan baik. Tapi 80% punna tu mate, bajunna niguncingi. Anjo kulle nakamma punna tu mate bannara, misalnya bannara tena kulle dibungkara bea diguncingi iya. Tapi punna bajija, harus dibuka baji-bajiki. Le'baki injo nisassai, le'baki nisassai nisareangi tu tangganya maeng pake. Tea mamiki poe kana, anne tu napake mate bawang tu nattallasa'. Tegi poe punna tu napake, tena napake. Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama berbahagia. Jadi punna naiki tu matea gareng, suami di depan, istri di belakang. Apa yang dibaca? Allahummaghfir. Jadi jangan dibaca Allahummaghfirli. Kalau Allahummaghfirli, ampunilah saya. Teaji injo tu matea nipappala' doangang. Jadi harus ada koma di situ. Allahummaghfirli, Allahummaghfir li Sangkala' Deng Gassing bin. Anjo binna parallu tong injo. Allahummaghfir li Sangkala' Deng Gassing. Kalau perlu dibacakan Al-Fatihah. Istri di belakang mengaminkan. Kemudian punna nia' tau mate mukamma anjo, parallu nilullung dengan kain apa arenna, kain panjang di, yang tidak berjahit, nikakkari panjai'na. Tena kulle tope. Anjo tope pembungkusu. Punna tope tipiski. Tope itu hanya dipakai untuk membungkus. Laki-laki tiga lembar, perempuan lima lembar. Dan kalau punna nilullung gareng, tena kulle nilullung rupanna. Tidak usah dibuka, ditutup mukanya sampai leher saja. Supaya tu battua tena ballasa' pole nimba. Iya. Ero' tongi risseng tekamma tu mate baji', tu mate ngapai. Tapi jangan kita berburuk sangka. Ka biasa punna tu mate, nanicini' rupanna. Oh, ninaungi tanja'na iye. A'ji nampa, purina mamo sambayangna, purina sidakkana, rajing appuasa. Angngapa namate sassangi rupanna? Tu cilaka anne. Tena kulle tau kana kammanjo. Nia' to sitau iya. Preman. Jama-jamanna tommi assulu' antama ri lorong, appasimbung lorong. Sekirinna mate senyum, tangkasaki rupanna. Tena kulle nikana, upa'na ianu iya. Tangkasa'na tu rupanna padahal premanji. Takkulle tau kana kammanjo kere. Angngapai? Setiap manusia tantu nia' tonja baji'na. Tenapa nia' rupatau tania' baji'na, tena tompa nia' tau tania' kodina. Assala' rupatauja, pasti nia' baji'na. Manna tekamma baji'na, tantu nia' tonja callanna. Iami nibasa kajariang, Punna nia' tau mate sassangi rupanna. Angngapa nasassang rupanna? Pada baji' pahalana. Baji' sambayanna, baji' puasana, ha'ji pole. Sikalinna mate sassangi rupanna. Anjo nakkulle kamma anjo, ri wattunna tallasa' nia' to dosana. Iaminjo dosana, sala-salangi lanierang mae ri kuburuka. Allah memperlihatkan memang ri kakattoa nyawana. Tapi di akhirat, insya Allah dia bahagia. Assing kamma todong. Punna nia' preman tattara, wattunna mate, tingaraki rupanna, dia senyum. Karena ri wattunna tallasa', gassing, le'ba' tonji gau' baji'. Mungkin acciniki pako ri kekke siagang lalang anjo pakoa nampa naerang ri balla'na. Terhindarlah orang yang akan menginjaknya. Iaminjo nipaccinikiang memang ri Karaeng Allata'ala kabajikanna ri tompo'na anne linoa. Sehingga singaraki rupanna, sassangi rupa, apa, senyum mukanya. Nipaccinikiang memang bala baji'na ri tompo'na anne linoa, nanti dikubur baru diblender. Jadi tena kulle buru-buru sangka taua. Iya. Tapi kana sassangi rupanna, rupa-rupa sambayang, nia' dosana karaeng sala-salangi lanierang mange andallekang ri Allata'ala. Makanya nipaccinikiang memang ri tompo'na anne linoa dosana. Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari timporong ri tau lasakarat, kasika timporong tau matea. Inne parallu ngasengki inne karaeng di angngissengi. Jari bukanna punna tau mate, tena kulle injo ba'bania mami rate, injo ba'bania rate ke biasa mantang injo tu pole gosip. Dia begitu timporong, punna le'ba' begitu timporong, le'ba' belakang, lama ikatte suru' ikatte antama tossing maraenga. Mingka biasa injo nakke ri kampongku kucini' ammantangki pole rate gosip. Acciniki ladeng rate ri tubu'na battanna injo tu matea apa nakana? Angngapa nia' pole ladeng rate ri tubu'na battanna tu matea iya? Akkana tosi akana, anu karaeng tu mate ri tubu. Jari punna tu mate lalappo oto, oto lari pada battanna injo tu matea. Mata lepa. Subhanallah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia ngaseng minne karaeng paralluna na niparallu tau takziah. Iya. Jadi takziah itu membagi duka appalele simpung yareka appalele pa'risi. Kalau secara terminologi, anjo nikana takziah menghibur. Jadi ngasengki inne battu menghibur kinne istrinya yang ditinggalkan. Ka punna ta'baraki kamma nicini', jaki tau nicini' tau kamma nikang pasti baji' tongi isse nyawana nakasia'. Ka punna motere' ngaseng maki ri ballatta kodong, apalagi moga natenamo tau, pasti kodi-kodi pakasia'na, tenamo nabaji' pakasia'na. Iaminne matu-matunna punna takziah tau kamma anne, tenaja naparallu niundang. Manna tena niundangki, tenaja ngapa battuki. Iya. Memang le'ba' kajarianna samanna Nabita. Ri se're wattu Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia' sahaba'na anjo Ja'far ammoterang. Apa appesta. Jadi sisala punna appesta karaeng siagang takziah. Punna pesta iya, pa'buang bala' tau sunna', appa'bunting, manasik haji, tena kulle tau mange punna tena niundangki, niundang paki iya. Iya. Sisala punna takziah kammanne. Punna takziah tau kammanne, kan tenaja naparallu niundang. Nasaba' ngapai? Tallu rupanna langgappa kabajikang tu battua takziah. Yang pertama, almarhum Sanggala Deng Gassing. Kenapa? Sebentar kita akan sama-sama mendoakannya. Yang kedua, semua tamu yang datang akan mendapatkan pahala dari Allah. Dan yang ketiga, patanna balla' anne tau ngundanga takziah. Iya. Gara-gara ia ngundangki, angngase apa anne ada kamma anne, kulle ngaseng borong-borong. Siapa anne pahala lanigappa? Apa nakana Nabita? "Kalimatun minal khairi yasma'uha fayu'allimuhu khairun min ibadati sanatin." Sibukuang kana-kana mabaji' nilangngere', kana-kana pappakainga' ri agamaya, fayu'allimuhu, nampa nipauang todong anjo mange ri seppe'-seppe' ballatta agang-aganta tenayapa naassengi, nakana Nabita, "Khairum min ibadati sanatin." Pahalana masarro la'birangangi daripada assambayang sunnaka sitaung sallona. Luar biasa anne. Hadirin, Kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari katte anne umma'na Nabita kere, Nabita kaminang dattulu pakkaleanna, ia to pole kaminang bodo umuru'na. Iya, dibandingkan nabi-nabi yang lain. Nabi Ibrahim alaihissalam, kurang la'bu 300 taung umuru'na nampa nipamate ri Allata'ala. Nabi Musa alaihissalam, kurang la'bi 400 taung umuru'na nampa nipamate ri Allata'ala. Nabi Nuh alaihissalam, kurang la'bi 500 taung umuru'na nampa nipamate ri Allata'ala. Bahkan Nabi Adam alaihissalam, 1000 taung umuru'na kare nampa nipamate ri Allata'ala. Dan tidak ada umat-umat sebelum Nabi yang umatnya dijamin masuk surga. Umma'na tonji Nabita. Apa nakana Nabita? "Kullu ummati yadkhuluna ilal jannah illa man aba." Tungga-tunggala' ummakku lantama ngasengi ri suruga, illa man aba, kecuali yang tidak mau. Tapi sebelumnya saya tanya bapak-bapak dan ibu-ibu, ero' ngaseng jaki karaeng antama ri suruga? Ini apa nakurang appiali? Sikali pi. Ero' ngaseng jaki karaeng antama ri suruga? Alhamdulillah. Pernah ada seorang ibu guru, dia tanya muridnya. Muridnya ada 20 orang. Ditanya ibu gurunya, "Nak, siapa yang mau masuk surga?" Semua angkat tangan, kecuali satu orang. 19 ngangkaki limanna. Satu tidak. Lalu ibu guru tanya lagi, "Siapa yang mau masuk neraka?" Tidak ada yang angkat tangan. Langsung kutanya ibu guru, "Nak, tadi saya tanya siapa yang mau masuk surga, kamu tidak angkat tangan. Saya tanya lagi siapa yang mau masuk neraka, kamu juga tidak angkat tangan. Apa maumu kamu?" Apa nakana? "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk polisi." Wah, subhanallah. Ero' ji antama ri polisi, tea antama ri suruga, tea antama ri naraka. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parallu tapikkiri baji' anne kering, parallu ngaseng baginne toba', karena itu matea a'jari pappilajarang ri katte ngaseng. Justru itu naanjurkangki Na'bita, punna nia' tau mate ri pa'rasanganta, baji' na bijanta, baji' na teai bijanta, mange laloki anjo attimporong ri tau matea. Ka antu timporong ri tau matea kan dakwah naerang. Singkamma minne Gedung Sangkala' Deng Gassing almarhum, tuju allo laloa. Nia' ngasemmi battu antimporongi. Nijanjang baji'mi injo naung, niciniki baji'mi injo naunge. Kurung nampu ri nangko sari'battangku e. Nia'ji tolinna tenamo naccini'. Nia'ji matanna tenamo nallangngere', nia'ji matanna tenamo naccini'. Nia'ji limanna tenamo nakkulle gio'. Ka memang teaimi sumpae mataya ampaciniki kere. Iya. Anne mataya anu nipacini' ri Allata'ala. Tolia anu nipalangngere' ri Allata'ala. Ka seandainya tolia langngere', tantu anjo pamajaka langngere' tonji. Ka anjo tolinna kere nipamajaka. Biasaki be, pamaja lakualiji. Tena nakuali ka tena nalangngere', ka anjo tolia langngere'. Anne mataya anu nipacini', tolia anu nipalangngere'. Inai pacini' inai palangngereki? Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo. Keremi matannu natamaccinika, keremi tolinnu natamallangngera. Keremi bawanu natamakkanayamo, keremi limannu natama'giokang. Keremi bangkennu natama'jappayamo mange-mange. Pertanyaan seperti ini, ka memang teanjo mataya cini'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama berbahagia. Jari, punna mate timporong tau matea, nijanjang bajiki injo naung tau matea, niciniki bajiki naung. Sikamma minne Gedung Sangkala' Deng Gassing almarhum, tuju allo laloa. Nia' ngaseng battu timporongi, nijanjang bajiki injo naung. Kurung naung Deng Gassinge. Jaina janji lipa' sa'bi ilalang ri lamarinna. Jaina jang baju bate ilalang ri lamarinna. Mingka angngapa na kaing kaci, kaing kewe, kaing tane jaji nibungkusiangi? Iaminjo parallu nipantama ri atia angkanaya ammukung member anne jelas dan pasti inakke lakamma tonga anjo. Iaminjo nikana dakwah, dakwah yang tidak bicara. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kemudian anjo nikanaya ngarru' ri tu matea. Anjo nikana ngarru' ri tu matea, tena jantu nalarangi Na'bita. Yang diharamkan itu appitoto, nyapu-nyapu areng. Kasi tena antu langngarru' ri tu matea, sala antu punna nikana anjo tu matea nikarruki. Seandainya tu mate nikarruki, sumpah siruna mulasa anjo lampa nae. Mingka nia' angngarru' sumpah, ka tu mate anjo lante nalurang. Inai angngarru' sumpah tena tu. Ka memang tanya tu mate nikarruki. Seandainya tu mate nikarruki, pasti karru ngaseng sumpah, ka tu mate anjo lante namulaska. Apa anjo nikarruki, Karaeng? Passikabiasanga. Asingkammi nasangkala' deng gassing ri wattunna attallasa', biasa sipanginungang kopi, biasa sipangnganreang, biasa sipakkalu-kalukang, sipaccidong-cidongang. Ia ngaseng minjo punna niruntu' ninawa-nawa, ya biasa tena nisa'ring tu'guru' je'ne' mataya. Jari tanya tu matea nikarruki, passikabiasanga. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam ini mohon maaf, parangku bura-bura lakusinggung. Sebentar, ibu-ibu. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tolong parangku bapak-bapak dengarkan baik-baik. Yang pertama, laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura'-bura'ne, le'baki natampiling bainenna, natena sompa appala' popporo' ri bainenna, sa'genna matei bainenna. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo, paling riolo lanila'na' ri Allata'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Mudah-mudahan ri pacillangang tanre tena taba. Mana tena bainenta tena jalan apa, yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati," nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," nisassali ri Nabita. Alhamdulillah. Jadi, ate keren nih. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, kita kembali kepada yang pertama, laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang pernah menampar istrinya, lalu istrinya meninggal, belum sempat minta maaf. Itulah laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perlu kita ingat, seorang suami itu harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Jadi, ditampasi bolima jawab banyak, paristoju tu nakasiak kudu. Karena kini ada parsangangku di putus langka kering. Asal apa tu gua kalau bura'nenna rua dia. Udah dapat tampil pas sempa nasarei bainenna. Nasaraki urang tena pole-pole nasempa ke beli uranga. Subhanallah. Makanya kan anjo pa'manea, angngapa ikatte bura'ne akkulle lomba-lomba terhadap istri? Karena tulang rusuk wanita itu bengkok. Saya ingatkan, tulang rusuk wanita itu bengkok. Makanya kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan, berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita lemah lembut terhadap istri. Makanya injo pa'manea kereng, nisare kelebihan ri Allata'ala. Appa'ji rupanna napanggaukang se'rea baine kulle mintama ri suruga. Ibu-ibu tolong dengarkan baik-baik. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna ping lima siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Punna nia' maka talluaya salama ngaseng tu paccillangaya, kena ngaseng make bongong. Tapi tabe' kereng di, rua antu rupanna tu make bongong. Yang pertama, nia' tu make bongong memang malla'-mallaki ri Allata'ala. Yang kedua, nia' tu make bongong malla'-malla'na ji bambang allo. Anjo pertama nangai Allata'ala. Yang keempat, taat terhadap suami. Jadi magampang anne, kamma tu susah-susah gampang, gampang-gampang susah, taat terhadap suami. Se're battu Na'bita Karaeng, lantang bangngia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsungi nako'mi bainenna Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja pilisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi, saya ini istri Rasul. Masa laruangi antama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita, "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi kunjungi dulu rumahnya Abu Talha, temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga. Apa kajariang? Le'baki sambayang subuh, temi sakaruluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha temui istrinya. "Bu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha." Iami nasuro battu Na'bita Abu Talha, nasuro kuta'nangki Na'bita. Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga? Apa nakana bainenna Abu Talha, "Ibu Khadijah, istri Rasul, inakke injo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu parembua agara, battu lembara ce'la, battu pajang poto, battu ri pasaraka, battu ri kantoroka, tena maraeng nakke kualleangi ro handu' bura'nengku, nampa kususukang solo'na. Wah. Kita tanya bapak-bapak dulu. Pak, le'ba' maki napakamma bura'nenta kere punna battuki mangngang, battuki ri kantoro, battuki ri kokoang. Nalleaki handu' bainenta napasukka sokota le'ba'mi. A'dadai buat tena, Pak. Betul bettena, Pak? Bellaki ri pakke'bu'na suruga kari. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakumenteng ri pangnganreanna bura'nengku, punna tena tompa nammari nganre bura'nengku. Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba' maki pakamma bura'nenta kere punna kisare kanre? Ammari tompi nganre bura'nenta nampa menteng tongi ri pangnganreanna bura'nenta le'ba'mi. Subhanallah. Weh, kan biasa injo punna battu ri balla' na tattannang ri mejanga, apa nakana? "Udaeng, mange maki nganre, tattannang mintu ri mejanga. Punna ri kinnombong, ammenteng tommi na angngayau kammaniji, lanakki ri pala tungka ka'gosip." Subhanallah. Bellaki ri pakke'bu'na suruga kari. Yang ketiga, tolong ibu-ibu dengarkan baik-baik. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka tinro, tena ro nakupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ro pangngobbi'na bura'nengku. Siapa tau angngobbi'ki sinampe bura'nengku nangkapa tassela matangku na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi. Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna gappa ngobbi bura'nenta lagi senggolangi, manna dalilta tajajai. Apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah istri Rasul, inakke iya pada kupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, "Ma, attinro mako naung, tena tena kulang apa-apa, mangang dudua, battu apparembua agara." Nampami napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu gassing punna kirari parasangangku injo garring. Punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle' naerang, nikobina ri bura'nenna ngapa? Assammu kalongkongi. Punna kajeng parasangangku injo tala paccalanga tena jaya. Tena jaga namanya kan tena ja. Punna kamma. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang inne garring parallu kipikkiri baji anne, parallu ngaseng maki sadar sesadar-sadarnya. Siapa minne tau mate kicini', Siapami tau mate kilangngere', parallu maki' toba'. Nia' kelong-kelonna anjo tu panritaya, tena nasikkoki aya', tena to'na nasikkoki hadisi', mingka sanna' baji'na nasaba' sanging pakkale tutu ri batanna kalenta. Kira-kira lakamma nikutanya. Apa memang jakukana, toba' memangko ri lino ri gantingang tallasa'nu. Mateko sallang nanusassala' kalennu, tulannosokko anturumang tena nususu, tula'limbangki antu binanga tena nulimbang, tulangngambikki antu bulu' tena niambi', naniangka'mo i tubu, nanipalette', nanipanaung ri kali'bonna, nipaunjuru' ammuluara', nipandallekang ri Ka'baya. Nanisurung tommo naung papang pammanjenganna, nanisurung tommo pole naung butta nikekkese'na, nanipainting tommo pole misanna ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo pole ri je'ne' bumbung buttana. Nanipakiuri tommo pole bunga tumpu'na. Nabattumi Mungkaru wa Nakirung, natiting palu-palu tambagana sagang 70-a sulapa'na. Battu ri uluji ia nanasesea buttaya. Kamma kila' paccini'na, kamma gunturu' angngulappaka sa'ranna. Nanakanamo i Mungkara, "E tu beru mate, ambaung sipolong mako nai', sapumi lawa-lawaka ri ulunnu. Tallung lawara' tupenu taena nia' birinna. Lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu. Lakukuta'nang tommako antu ri butta katinroannu." Naambaummo nai' tau beru matea, nanakanamo nyawana, "O Karaengku Allata'ala, mate tojeng mappaeng inakke namanna alepu tamakkulle kukanaang." Subhanallah. Mingka apa sallang lakkajariang ri katte ngaseng, Karaeng? Punna nia'mo pammallokinna mate ri katte ngaseng, namana huruf alepu tamakkulle lanikanang ri dallekanna Allata'ala. Teami nikana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalepu lagi nisawala' nikanang ri dallekanna Allata'ala. Angngapa nakamma anjo? Nasaba' tena niparurui kalea ri lamatea. Na injo lalang ri Koranga anjo allo bangngi sangnging nibaca. "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب." Appakasadia memang mako bokong ke'nang, bokong kaminang mabajika, bokong kaminang mala'birika, bokong tamabaria, iami antu malla' tappa' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah, biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, Karaeng parallu nuu'rangi nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea. Kemae anjo tallasaka, pasti minawang tongi nikanaya mate. Iaminjo bawang, Karaeng. Seandainya napilangngeriangki Allata'ala, Pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi, punna naero'mo naung ri buttaya, nanipanai'mo ri bulekanga, ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na, kurasa baine bura'ne, lannasa' ngaseki taua ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Ari-ariang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bainengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku, eroka ampilangngeri isyaranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kamma melo sumpangki ri pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoimo balla'na. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoimo balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya kalau ada, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Sangkala' Deng Gassing almarhum. Mudah-mudahan Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pipi'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi Sangkala' Deng Gassing almarhum, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.